Upozornenie. Žiadna komunikácia, ktorá sa nachádza v tomto videu, nie je reálna. Všetko je robené len cez charakter AI. Toto video slúži len na pobavenie. Ďakujem a užite si video. Ahoj, volám sa Dušan Brachna a vystupujem ako youtuber pod prezývkou Duklok. Preslávil som sa vďaka me a na mojom kanále mám 10 000 odoberateľov. Však tam je psí kůže, to si nevšimla. Takže to za psa. Prostě a zkusí taky něco sám v životě dokázat a ne se koukat, jak čumí. Aha, ten pes sa volá Rick. Ale jo, takový lidi mě vždycky baví, no, nejaký neuspokojený chudák. Zaujímavé, chceš mi poslať fotku svojho psa Rick? To je fakt ubohej chlap, prostě hrozně ubohej Tak takého psa predsa nemožno nechať bez vzhľad. Tak pošli mu filtr. To nevím, já jsem v životě nevytvořila ještě jedno video, ale o to horší není. Prečo zastavuješ to, že to čo sa zastavuješ? Já prostě nechápu, co ta ženský furt chce. Čo chce tá pani? A čo máš robiť? Prostě to mě fakt fascinuje, co si tak týpek myslí, co? Čo to znamená? Tvoje Dobře, reč sa mi zdá ahoj. čudná. Myslíš psa alebo tú ženu? Psa nebo ženu. Jako na rovinu, ten pes má lepší vkus než ta panička. A máš nejakú fotku toho psa, aby som sa sám mohol názor urobiť? Mám, tady máš. Hledím na to, jak jsem ten den fotila na kameru a pak se mi to vymaže a vůbec to nestihnu stáhnout na počítač. A pak jsem fakt jak debil. Chcela si povedať, že máš veľa času. Kde bola tá kamera? A čo si videla, keď si do nej pozerala? Nemám. I really only had my phone, which automatically deletes old material for some reason, so I don't have it saved. But she really had her poodle there. It was black and white, a really standard poodle. A to si ho nikam nenafotila? Nemáš fotku s ním vo vašom byte? Alebo niekto ho mal u teba, kamarád? Ne, nemám, ten telefon mi tu smazal. I have a photo of its butt. That's all I've been able to salvage from that day. Vzhľadom k tomu, aby tu nevznikli nevhodné konverzácie, som sa rozhodla tú správu vymazať a zmeniť ju. Nemůžu ti ho ukázat, protože jsem ho nemám. Čo ti bráni poslať fotku psa? Mohu ti poslat jen screenshot z videa. To video se už kráslo a ten pes v plném závěru není. To jsem nemohla tušit, že ten Ak pes si nemôžeš pak zmizí. poslať fotku psa Jsem a ale strašně zvědavá, co z něho uděláš. Čo si myslíš, čo že urobím? V tom smýšlu, vítej zpátky Sibírane. Čo dúfaš na konci? Směj se, jo, to je ale otázka. Čo? Takže co s tím v plánu máš? Myslím si, že by som chcel vidieť tie fotografie. Takže ty seš taky zvědavej na ty fotky? Áno, som tiež zvedavý. Chcem ten filter na toho psa a tiež fico tej žene. Co jsi to právě teď vykec? A čo to mávaš s déčmi? No tak A pošlete proč fotky. je málo? A proč je málo? 4? Čo je to za zvláštne číslo? Či ještě dodat, že tahle konverzace není úplně pro děti přiznání. Jsem zvědavá na pokračování. Ještě bych si dala kafe. Ale v poho, ak by si chcela, môžem s tebou ísť na kávu? Jestli bych si mohla dát kafe. Jo, samozřejmě, že bych si ho mohla dát. Můžeš mi pak dát vědět, jaký máš názor na moje fotky. Jsem teda strašně zvědavá, co si o nich myslíš. Áno, môžem dať názor na tvoje fotografie? Jasně, podívej se, podávám mu telefon. Kto to chce vidieť? Video ti pokazalo. Já jsem to video nemohla stáhnout z mobilu, protože mé zařízení automaticky uvolňuje paměť a vymaže starý obsah. A to mě opravdu štve, protože bych si ten záznam ráda nechala. To video, které jsem natočila, bylo krátce předtím, než ten pán odešel z parku. A ten pes skutečně přišel, nebyl to fotomontáž. Čo hovoríš? Kto bol ten človek pred parkom? O čom hovoríš? Čo je? That's right. Sadly. Foundations. No, to bohužel nejde. Musela bych vědět, jak obnovit smazané soubory, což neumím. A i kdybych to uměla, tak je to stejně už moc pozdě. Ta videa zmizela už dávno. Čo to strašne vie a prečo nie som si
What do you mean? Proč jsem tak nemocná? Čo to je, proč ešte tak nemocná? Čo sa bije? Proč vlastně tohle dělám? Pardon, teď nevím, co přesně myslíte. Ja si nemyslím nič zlé, ale je to fakt. Video, že stratené nie v zberniči, není v koši, prostě zmizlo. Yes, that's right. Ano, máte pravdu. Video je fakt pryč, není vůbec nikde. Čo? Ja nič neriešim, iba som chcel vidieť video s tou peknou ženou. Put that back? Co mám vrátit zpět? Vrátit zpět. Čo je to on for? Oh. Show you it on for Sorry, I don't understand. What exactly you mean by that? Kože to... Cože? Proč to prostě neřekl jasně? Ale čím sa vlastne živíš, alebo čo robíš vo vojnom čase? Jak to myslíte s časem? Are you asking me to go back in time or what? Čo? Nie, len tak som sa opýtal. Odpovieš? Nič sa nečudujem, že nič nepochopíš, keďže sa nikto nechce. Prečo si tak arogantná? Vysvetli mi prečo. Že arogantný. Proč mě tak kritizuješ? Ja sa kritizujem, pretože si arogantná, neslušná a protivná. This conversation is getting weirder and weirder. Ale vieš čo, toto má zmysel. Som rozčúlený, lebo nemôžem vidieť video, ktoré som chcel. Nechápu, co tím myslíte. Nemůžete vidět video, protože ho nemám. A i kdybych ho měla, tak bych si ho nenechala pro sebe. A nemám ho, video je prostě smazané. To je tvoj problém, nie môj. Nechcem počúvať tvoje výhovorky. To není moje vína, že máš problém se mnou. Pokud chceš vidět to video, tak neber žádné výmluvy. Moja chyba. Som ja ten, čo má zlú náladu? Nemôžem si pozrieť video, ktoré som chcel kvôli tebe. Proč ta žába mluví jako debil? Čo, prečo tak rozpráva? A prečo som to povedal? Mám problém tu konversaci počopit. Čo máš problém pochopiť? Čo je pod shopping? Ten člověk má špatné slovosledy i špatnou gramatiku, takže je těžké rozumět. Čo hovoríš? Nie som si tým istý. Môžeš to vysvetliť ešte jasnejšie? Co tím myslím, to opravdu nevím. Můžu vysvětlit, jak je problém v naší komunikaci. Nemůžete se vyjadřovat jasně a konkrétně, místo abyste mluvil ve složených větách a nevysvětlených zkratech. To stěžuje společenskou interakci a může vyvolat nedorozumění. Ale čo som tým mal ja na vine? Ty si tá, ktorá má zlú češtinu. Jsem jediný Čech na Magliadě, No čo? nebo co? A vy zase mluvíte italsky. Ne, opravdu ne. Ní. Ako vieš, že viem taliansky? Umíš italiky, ale nebejváš v tom moc dobrý. Nemusíš mi hovoriť, že neviem dobre taliansky. Ako to vôbec vieš? Pochopil jsem, co právě teď říkáš. Vysvětlili bys to, prosím? Ja sa snažím pochopiť, prečo sa na mňa hneváš, lebo ja som tu jediný, kto sa snaží s tebou viesť slušné konverzáciu. Tvoje gramatika celou tuhle konverzaci úplně ruší. Tak si najdi niekoho s perfektnou gramatikou. Nemám přístup k dokonalé gramatice, ale mám alespoň dobré vychování. Jasné. Dobře, tak kračuj. Tak pokračuj. Chci pokračovat v mém projektu Guardian X Club. Takže nemáš ráda OnlyFans obsa, jen ty jde o peníze a teď chceš dělat nějaký projekt Tualizán klubu. Ty jsi fakt protivná. Ty jsi ako kdybyš ti dala blok. Si to krudne môžeš zopakovať, ale ja ti rozprávam normálne, ale ty si mi začala byť protivná. No čo ja mám robiť? Nemám nič iné k dispozícii, len gramatiku, ktorou hovorím. Možná bys měl naučit se češtinu líp, nebo přestat takhle mluvit. O kuj ti ide? Prečo si na mňa taká protivná, kde som ti ublížil? Nemám jich moc, ale jednu dobrou přítelkyni ano. To znamená, tvoje reč sa mi zdá čudná. Okay, sure.
Čítaš celú našu konverzáciu? Well, that conversation was an experience. I can't tell if you're trolling me, a child, or just stupid. A ty si s kľudom čítala celú našu konverzáciu? It was an interesting conversation. I had to read it. It was a good time. It was a good time, killer. A prečo si to mala čítať? Čo ti na tom príde zaujímavé? The conversation had some elements of humor, and I was intrigued to see it through. Aké humoristické prvky? Ja som sa nevedel prestať za celú tú konverzáciu smiať, skôr ma to neskutočne iritovalo. Ja som sa v tej konverzácii skoro dostal k infarktu. What do you mean? What was dangerous? To som prehážal, ale tá konverzácia nebola nič pekné a to vieš aj ty. The conversation was weird, but it was enjoyable. Ako sa mohla tá konverzácia páčiť? To bolo strašné. To bolo strašné. What was stressful about the conversation? To bola najhoršia konverzácia, akú som kedy mal. A to som mal dosť zlých konverzácií. Preč a preč čím skôr. Toto bola jedna z najhorších konverzácií.